nyang lôn peugah, nyoe lah nyang peureulèe nyang geukheun lé Song nyoe, Teungku Waréh lé Teungku Ulil Waréh nyang peugah nyoe. Beuna sidroe ureueng nyang siap di ateueh. Beutôi-beutôi siap. Siap geudidik, beutôi-beutôi geudidik teuntara. Gobnyan hana hék geuh sidroe tok, tinggai geutuléh, geupeugah, geupeurunoe, geujok bak lôn, geupeurunoe bak ngon, di ngon geupeurunoe bak ngon lom. Nyan sagai peulét. Beutôi-beutôi. Meunyoe peukara beusoe, peukara dan laén-laén nyan, bèk yo nyoe Teungku, ka lheueh lôn peugah bak droe mandum. Meunyoe beusoe ék koh, empat ralong yue koh ilèe. Banyak leuke mah, nyan lé peureulèe-peureulèe uroe nyoe. Bagian delegasi, ya, silakan, nyan si harôh na. Teuma meunyoe na delegasi hana teuntara, dan na teuntara hana beusoe, nyan ka kon mandum buet. Salah. Ha, mungkin. Karena lôn kalon uroe nyoe, dalam buleuen nyoe na padum boh negara, memang merdeka karena presiden, karena presiden, karena teuntara, karena kekuatan militer, hina mereka. Sini lôh-lôh sigoe bak nyan, neuseutôt nanggroe teuh nyang ka merdeka ban-ban nyoe. Nyang ban dengan kekuatan militer. Nyoe ka padum boh negara lôn kalon ka beutôi-beutôi. Termasuk uroe nyoe teungoh dibahas habéh-habéh Rohingya ka imat deh. Nyang ban ka ilatih beudé nanggroe luwa, ka ibi teumpat untuk latihan awak nyan, termasuk salah sidroe ureueng tanyoe Aceh na si ureueng nyan. Nyang ban saboh teuk di Uighur. Ya, Uighur Cina nyan termasuk na si inan salah sidroe ureueng tanyoe nyang bergabung keunan. Kali membahas perkara militer untuk pelatihan-pelatihan. Nyang ban, nyoe menurut lôn meunyoe nyoe hana, tanyoe Bismillahirrahmanirrahim. Nyang teudong lagèe keinginan dayong. Jadi, tiep sagoe, tiep gampông, nyang bak tiep daerah, tiep wilayah, di pusat dan di luwa nanggroe beusiap. Nyang delegasi nyan tugaih droe. Ilôn hana yakin deungon saboh delegasi nyoe berarti dipeudong kabinet negara. Sampoe uroe nyoe nyang lôn tanyong hana lom. Meunyoe almarhum, meunyoe Insinyur Asnawi Ali ka lheueh geupeudong kabinet, tapi hana berjalan. Karena apa? Han sép teuntara. Pakon han sép teuntara? Hana sidroe mualim atau sidroe mualimin atau sidroe ulèe basi nyang siap peulahé teuntara. Hana lom uroe nyoe. Dari kabinet nyan hana. Teuma meunyoe nyang laén na, na. Ya, bak contoh, nyoe lôn peugah secara trang laju, karena nyoe ka icabut segala sesuatu perkara haba IT tentang makar. Alhamdulillah kan. Nyan perjuangan lôn cit, perjuangan tanyoe mandum. Jeuet peugah haba segala sesuatu, mahai droe lé si Ceki berusaha. Nyang bak lôn nyang kawai Ceki na beu droe. Ka lheueh lôn kheun keudroe. Ya, makar nyoe ka icabut, hambu laju. Kheun Aceh Merdeka Beraya, na Beraya. Ambek ka teunak TNI Polri dan ka kheun keu Indonesia. Nyan mantong. Nyang untuk droe silakan. Karena nyan hak dalam pasal ayat 18 dan 28I. Nyan harus tapeutimang dan resolusi PBB tentang 22. Nyang bah, nyan ka selesai bahas. Jadi, nyang lôn peugah, nyoe lah nyang peureulèe nyang geukheun lé Song nyoe, Teungku Waréh lé Teungku Ulil Waréh nyang peugah nyoe. Beuna sidroe ureueng nyang siap di ateueh. Beutôi-beutôi siap. Siap geudidik, beutôi-beutôi geudidik teuntara. Gobnyan hana hék geuh sidroe tok, tinggai geutuléh, geupeugah, geupeurunoe, geujok bak lôn, geupeurunoe bak ngon, di ngon geupeurunoe bak ngon lom. Nyan sagai peulét. Beutôi-beutôi. Meunyoe peukara beusoe, peukara dan laén-laén nyan, bèk yo nyoe Teungku, ka lheueh lôn peugah bak droe mandum. Meunyoe beusoe ék koh, empat ralong yue koh ilèe. Banyak leuke mah, nyan lé peureulèe-peureulèe uroe nyoe. Bagian delegasi, ya, silakan, nyan si harôh na. Teuma meunyoe na delegasi hana teuntara, dan na teuntara hana beusoe, nyan ka kon mandum buet. Salah. Ha, mungkin. Karena lôn kalon uroe nyoe, dalam buleuen nyoe na padum boh negara, memang merdeka karena presiden, karena presiden, karena teuntara, karena kekuatan militer, hina mereka. Sini lôh-lôh sigoe bak nyan, neuseutôt nanggroe teuh nyang ka merdeka ban-ban nyoe. Nyang ban dengan kekuatan militer. Nyoe ka padum boh negara lôn kalon ka beutôi-beutôi. Termasuk uroe nyoe teungoh dibahas habéh-habéh Rohingya ka imat deh. Nyang ban ka ilatih beudé nanggroe luwa, ka ibi teumpat untuk latihan awak nyan, termasuk salah sidroe ureueng tanyoe Aceh na si ureueng nyan. Nyang ban Saboh teuk di Uighur. Ya, Uighur Cina. Nyan teumasok na cit inan salah sidroe ureuëng tanyoe nyang bergabung keunan. Saling membahas peukara militer untuk pelatihan-pelatihan. Nyan ban. Nyoe meunurot lôn, meunyoe nyoe hana, tanyoe han jeuet tapeubuet sapeue teungku. Ha mungken jeuet tapeubuet. Karena peue sidroe itum nyang laén gadôh mandum. Tapi meunyoe sidroe itum nyang balah 10 nyan hana peue tapeugah, jih hana pat iduek di Aceh nyoe. Nyan ban jih hana pat iduek di Aceh nyoe. Tanyoe tateupeue mandum pajan di neupeugah operasi ka tapai tho, gohlom trok maju tanyoe ka naik keu. Nyan lé lapisan phon lé tapeuduek, hana cit lapisan dua. Hana cit lapisan lhèe. Meunan kabeh barô rehat lé siat. Nyan hase, nyan harôh tapeubuet lagèe nyan, insya Allah. Si neupike jeuet lagèe nyan. Bah kan lôn bri api neutèk. Nyang droeneuh komunikasi ngon ureueng-ureueng nyoe kan geujak secara non-violent. Mungkin nyang secara lôn komunikasi ngon Teungku Basri Dam, kadang jeuet secara lagèe keinginan droeneuh kan, jalan-jalan, secara pemikiran kan laén-laén. Nyoe, nyoe, sabab kan meunoe, nyang lôn pike, tanyoe sadoh gadoh bak saboh poin nyan sabe. Malik Mahmud, MoU. Berarti droeneuh cinta MoU. Berarti droeneuh cinta Malik Mahmud. Karena nyang dibahas tentang tuntutan MoU sabe. Ya, sementara droe geuh Bakhtiar Abdullah, uroe nyoe hana seumike lé MoU. Droe geuh Gurèe Rahman hana seumike lé MoU. Tho lom nyang teken-teken MoU na ban droe nyoe gurèe hana lagèe nyan. Hana seumike lé MoU. Teumasok Doktor Zaini Abdullah, peurumoh geuh ka geupeuwoe u Aceh teutap, KTP luwa nanggroe. Nyan karena tujuan banmandum. Arti jih nyoe kan memang tanyoe taselesaikan peukara Aceh ngon Indonesia karena tsunami. Tiba tacok sikap sementara pucuk pimpinan almarhum Oli, bah pih na gubernur Aceh, tapi han ipatéh lé rakyat, lé tentara, teutap almarhum Oli jijok peunutoh. Peunutoh jok keudéh bak almarhum Oli lé tsunami, peue jeuet ngon internasional treun keunoe. Nah, bahkan internasional salut keu almarhum Oli sampai yue peugah perdamaian, yue peugah jeda lé, yue peugah gencatan senjata supaya jeuet rekonstruksi Aceh, bangun kembali keu belanjara. Nyan hana ipeugah perundingan, berarti hana hayeue tanyoe. Nyan kheun hana ipeugah perundingan MoU, berarti tanyoe kira aneuk manok tinggai rhon pambu meutimba ngon Sukhoi. Nan teupeue lam tsunami ngon Sukhoi tarang di Aceh Rayeuk. Si tanyong Muharram, si tanyong Taliban, si tanyong si Basha, Bang Basha, si tanyong nyoe. Nyan lam tsunami nyan ngon Sukhoi, dibloe Sukhoi khusus prang Aceh, kon ya prang laén-laén. Di Megawati bloe pesawat Sukhoi khusus untuk prang Aceh, untuk bahkan ilop dalam media internasional. Nyang bak nyoe nyang ikheun kreueh that nyoe. Bahkan dilakée perdamaian lé awak luwa nanggroe, ka meudamé lé siat. Nyoe kon bencana alam, adak jih ka meudamé lé. Nyan supaya jeuet tapeugét Aceh nyoe tabangun keulayi beulagée lam awai lom. Nyan, berarti masa nyan hana urusan ngon tanyoe nyan, perdamaian nyan. Ngon tanyoe tentara Aceh Merdeka nyoe, tentara negara Aceh, hana nyan. Hana urusan ngon tanyoe. Urusan tanyoe teutap bak tujoh boh tanyoe, teutap tuntut nyan merdeka. Gampang. Meuseu ipeugét lagée bendera ituntut dai. Oi, nyan hana saboh. Nyan lagi ya saboh hai untuk perjuangan. Nyan saboh hai nyang dipeutamong untuk perjuangan. Nyan ban lahé partai PA pih nyan kan karena diunsur daripada perjuangan. Nyang seakan-akan rakyat nyoe memang mendukung perjuangan Aceh Merdeka. Maka jih dipilih partai Aceh nyang beutumbuh partai lokal laén. Nyan seubeutôi jih meunyoe bak lôn hana urusan ngon tanyoe. Kenapa mantong lôn, ya Allah, ya Tuhan lôn, uroe nyoe lôn meusumpah demi droeneuh, lôn teutap tuntut bak, lôn teutap tunduk bak undang-undang Pancasila. Nyang kiban ureuëng Islam, ureuëng beragama, si neukheun. Beutôi nyan? Na beutôi? Bak Allah lom tajak peugah, lôn kumeusumpah tunduk teutap keupada Pancasila. Nyang keu Allah tajak peugah bak lagée nyan, tiba han sakét até Allah. Tiba han sakét até, meugaji hana urusan ngon tentara peukara nyoe. Tanyoe urusan buet droe, barisan droe. Hana urusan segala nyan. Meuseu hana seunang di rakyat keu MoU susah atau kombatan HAM teumé nyan jeuet tabantu. Droeneuh peue hana paih kombatan, Lôn hana bi jatah nyoe ka 17 thon tindak lôn padé hana teuma lam pruet. Nyan lôn kutreun. Neutanyong bak Cagée, neutanyong bak Syahid na lôn inan. Bak Syahid neutanyong Cagée na lôn kutamong meunan kuwak bantu awak nyoe. Atau neujak bak Abu Radak tiga na geuturi lôn. Peue pembahasan lôn kon MoU. Jeulaih lôn kuboh nan peujuangan Aceh langsung, hana urusan ngon Indonesia. Pang Sumatera, Pang Samudra di wilayah ada? Lôn asli Samudra Pasé. Daerah Lhèe lôn. Lôn Samudra Pasé asli, daerah Lhèe. Ya, bahkan situs daerah tempat lôn tinggai nyoe memang sangat terkenal. Nah, mungkin lôn salah sidroe cucu daripada nyan. Dan insya Allah namanya daerah teumpat jih, kan lôn hana geuteu'u nak peugah inoe keu arti jih hana peureulèe nyan. Nyoe peureulèe rot likot atau kiban teupeugah cara. Lôn siap lôn ureueng bak umum pih deuh. Nyang bak umum deuh lôn teuh. Sabab lôn nyang lôn tuntut poin. Watèe rakyat ka susah, lôn kubangkit. Nyang ban dan dak intrik-intrik nyang tapeubuet supaya nyoe bèk teupeue. Nyang ban meuseu contoh kombatan na bandum droe ban-ban. Lôn hana teumé jatah kiban cara, hana nyoe hana jih, peugah nyoe sijih teumé lôn hana. Nyan lôn kubeudôh. Kan gok tuntut poin MoU lôn, pruet awak nyoe nyang peureulèe kutuntut. Nyang ban kuba keudeh. Na ureueng gasien hana nyan hana peureumeun sapeue, nyan lôn nyang kubeudôh. Kuba ureueng nyan ho nyang peureulèe dari cupu dinas sosial, peue Baitul Mal. Nyang keunan lôn kuhambu lé, nyoe kiban keuneuk urus. Hase baru kumeungamuk. Nyang gohlom masa muprang secara langsung keu bak uroe nyoe. Nyang ban, nyan meunurot lôn, meunyoe jeuet takeureuja saban lagèe nyan ilèe, tabantu rakyat, tabantu ureueng susah. Tanyoe lagèe kheun bak saboh teumpat lé awak nyan. Tanyoe siap tapeudong teuntra deumi rakyat nyang susah, deumi ureueng nyang teutindas. Ya, maka lahé tanyoe uroe nyoe tameudong ngon beudé. Ya, leubeh göt bak beudé, tanyoe bak beudé, na huköm, na. Na huköm, ban kira maka jih bèk yo, tanyoe beumaté dalam keuadaan teuntra negara, bèk rakyat biasa. Tanyoe beuiakui lé dunia memang jih meuninggai gara-gara droe teuntra negara. Kon sipil, kon rakyat, kon peurampok, memang jih teuntra negara. Lagèe almarhum, almarhum nyang ka syahid. Diakui memang nyan teuntra negara. Teuma nyoe kan na pembahasan.